ГъалгъатӀиссар МахӀачкъала. Студиялуву микрофондалу чӀябуранна Сапижату УМарова. Режиссёрнал пультра чӀябур Светлана Сайдусенова. Буслай бурцӀусса хавар ду, цал кутӀанну миву бумуния. Аьрсутнал Федерациялул президент Владимир Путиннул тӀайла дурккунни гьарилсагу шинал тӀайла дурккайсса хъуннасса пресс-конференция. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал буржрай биттур буллалисса Владимир Васильев дурил арххилий лавгунни Татарстаннай. Дуниялул хавар ду. Уттивеннуя ва цайминнуя гьар тяхӀярзану бусанну. Аьрсутнал Федерациялул президент Владимир Путиннул тӀайла дурккунни гьарилсагу шинал тӀайла дурккайсса хъуннасса пресс-конференция. Гьашину мур Аьрсутнал ва ччил хӀукуматирттал журналистуращалсса конференция тӀайла дуккан хӀукму бунни паччалугърал кайлуй чинал Федерал Мажлисрайнсса рисала тӀайла дуккан хьхьичӀ. Дугу тӀайла дурккусса пресс-конференциялий Владимир Путиннул жавабру дуллуссий сайки арулцӀалунния ливчусса суаллахьхьун. Гьашину пресс-конференциялий гьуртту хьунни щалагу дуниялул азаллий ряхттурша журналисттал. Минавахъ буссар Дагъусттаннал мигу. РГВК «Дагъустан», ГТРК «Дагъустан», РИА «Дагъустан», «Махачкалинские известия», АиФ в Дагестане, «Черновик», «Заманалул» журналисттал ва республикалул туризмалул министерствалул пресс-къуллугъ. Гьашину мур конференциялий хъинну чӀявусса бий Американал журналистталгу. Конференция тӀиртӀунни Аьрсутнал Федерациялул президентнал пресс-секретарь Дмитрий Песковлул. Пресс-конференция дайдихьлай Владимир Путиннул чӀур чӀавдунни суаллу агьалинал къайгъурдан хас бувсса бикӀан аркиншиврий. Цалчинсса суал буллунни ГъалгъатӀиссар МоскватӀисса радиостанциялул журналистнал. Владимир Владимирович ина циван гьурттухъанай ура був чӀявурттавухъ. Гьуртту шаврил мурад цир ва вила срокрал ахирданий вин Аьрсат сукун чӀалай бурттӀисса. Жаваб тӀия Аьрсат бикӀан аркинссар утти заманнул тӀалавшиннарду щарру дуллалисса, лалайсса майишатращалсса ва агьалинан ххайрсса политика дусса тӀисса. Ттул му къуллугърайнна нанурил цавав гунара дуллалисса даву, яъни 10 дусахъщиву дуруччаврил чулухъасса инфраструктура хьхьичӀуннай даврил, майишат хьхьичӀунмай баврил чулухъасса давуртту ва агьалинал дучӀия ларай даву бакӀун дуккан давур. Суал бия президентнал був чӀявурттан хас бувсса. Циванни ина президентщиву дуллалисса чӀуму серьёзнуйсса конкурент, оппозиция къавуккусса тӀисса. Миккувай хъярч бунни нанава тарбия бан багьлай бурут ттула оппозиция куну. Татарстаннайсса журналистнал суал бия мазурдин ва миллатирттал масъалалун хас бувсса. Жаваб дия цала мазру гӀорчӀан кӀулни бикӀаншиврулсса шартӀру щаллу дуллай бусса тӀисса. «Коммерсант» газетрал журналист Андрей Колесниковлул суал бия був чӀявурттал хьхьичӀсса сакиншиннардал бакӀчинал цӀа учин бюхъайссарив тӀисса. Путиннул укун иттигу цу икӀантӀиссарив хӀукму къабувшиву, аммаки машгьурсса политикалуву сий дусса инсан икӀантӀишиврий чӀур чӀавдунни. Калининградрайсса журналисткал суал буллунни къашавайсса инсаннан кумаг баншиврул чара бакъа президентнан буккан багьлай бур, циванни ми масъалар тукӀан-тукӀан турдайсса, щаллу къабайсса куну. Президентнал мунив гӀуккишиву чӀалай дакъар, ми масъалартту ттуйва бивхьувкунна ми инсанттал ялап рахъанахъисса регионнал кайлуй читуращал ихтилат байссар, ми кӀантурдай щаллу баншиврул увкунни мунал. «Аьрсатнал» газетрал суал бия майишат сайну хьхьичӀунмай хъанахъиссар жула хӀукуматрай тӀисса. Муниххунгу президентнал жаваб дуллунни промышленность ларай хъанай дур, химиялул промышленность, шяравалил хозяйство, фармацевтика, бакӀлахъяй датӀаву ларай хьуншиврий мунин бувну майишатгу. Сумал бия Комилияйсса журналистнал цукунсса проектру щаллу дуллан аркинссар регионну Арктика хьхьичӀунмай баншиврул тӀисса. Жаваб дия му региондалий экологиялул михчанщиву дуручин кумаг бан аркинссар, ухсанил агьалинал къайгъурдал чӀарав бацӀан аркинссар тӀисса. Санкт-Петербургулал «Теледети» тӀисса порталданул журналистнал суал бия сачӀава хъинну гьунар бусса гӀорчӀру бур, миннал гьунарду ялун личин бан хӀукумат цукунчӀав чӀарав дуцӀай дакъар тӀисса. Президентнал бувсунни гьунар бусса гӀорчӀащал зузисса идарартту чансса дакъашиврий хӀукуматрай. Масаларан, «Сириус», «Артек», «Орлёнок», «Океан» ва мукунва цаймигу. Мунал бувсунни «Сириусрал» площадкалий сакин бансса пикри бушиву гьунар бусса гӀорчӀащал зунсса илмийсса лабораторияртту. Гьунар буссар цинахъ бакӀ гӀорчӀаву. Ми жувар ялун личин бан аркинсса, увкунни президентнал. Суал ялагу бия пенсиялин буккаврил чӀун хъуншаврин хас бувсса. Владимир Путиннул чӀур чӀавдунни му масъалалул гьакъира бусса хӀукму ттигу щаллуну бакъашиврий. Цинардугу Европанал хӀукуматирттал кьамул бувсса пенсиялин буккайсса уьрмул ахъи баврил масъала. Ца чучӀавар му къавувну бусса, кув бур хъаннил гӀорчӀру байсса 55 шинаву пенсиялин ми буккан бан къай аркинссар тӀисса, кувгу бур ялу ялун хъанахъисса 10 шиннардайн бувну, ялун нанисса уьрмулуву ттуршра инсаннал дайсса даву ттуршуннаща дан бюхълай бакъар, ливчӀми пенсиялин гьан къабувну миннан цири бан тӀисса. Ми цинахъ бакӀу маслигӀятру ххал бивгьуну хӀукму бунни му масъала цукунмай щаллу бан багьлай бурив, увкунни. укунни президентнал. Американал журналистнал суал бия Дональд Трамплул даврин цукунсса кьимат бищунсса ятӀ исса. Путиннул чӀурчӀавдунни кьимат цала бакъар бищун аркинсса, Трамп увчӀивинналли увкуну. Амма на мунал даву ххуйчулий каклай ура ва жула хӀукуматирттал дагӀнивсса арардагу цӀакь хьунсса ятӀ исса умудрай ура, увкунни Путиннул. Пресс-конференциялий Аьрасатнал Федерациялул президентнал жавабра дулунни саймигу чӀявусса журналистурал суалла хьун. Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал буржул биттурбулалисса Владимир Васильев даврил арххилий лавгунни Татарстаннин. Къазаннал аэропортрай му хьуна увкьунни Татарнал Республикалул премьер-министр Алексей Песочиннущал. Владимир Васильев хьуна увкьунни Татарстаннал Республикалул президент Рустам Миннихановлущалгу. Хьуна вакьаврий халбивгьунни майишатрал ва даххуласулул чулухъакуннал хьу бавкьун зузаврил масалартту. Дагъусттаннал кайручийнащал Татарстаннин бувкӀун бия Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал цалчинма заместитель Рамазан Алиев, Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал заместительтал Раюдин Юсупов ва Екатерина Толстякова, Дагъусттан Республикалул шарваллил хозяйстволул министрнал заместитель Гьайдар Шуайбов. Даврил арххилий Татарстаннай унва Дагъусттан Республикалул бакӀчи Владимир Васильев ивунни цапарасса агьамсса илмийсса промышленнострал объектирттайнгу. КӀийла Совет Союзрал виричу АхӀмадхан СултӀаннул цӀанийсса МахӀачкъалалал аэропортрай сияхӀрай лавсунни вашиналсса миллион манухъ анахъисса пассажир. Му юбилейный пассажирну хьунни МахӀачкъаларайсса Асма Шамилова. Ва Дагъусттаннал аэропортрал агьамсса кьинайминнал чӀарав бацӀан ва миллион мануккалли хьусса пассажир барчиан бувкӀун бия Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал буржрий биттурбулалисса Владимир Васильев, Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал ва бакӀчиннал администрациялул кайлувчи Владимир Иванов, Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал вице-премьернал буржрий биттурбулалисса Шамил Исаев, «Россия» ятӀисса авиакомпаниялул директорнал агьама кумакчи Сергей Стариков ва мукунма цаймигу. Владимир Васильевлул аэропортрал зузалтралн тӀайла бацӀу ва хьхьичӀунайщивугу чӀакуну Асма Шамилован тапшурдунни Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал цӀанихсса сят. Шиккува бусан МахӀачкъалалал аэропортрай гьарицагу кьиний Московлин лиххайсса цӀуннивун дурхусса самолётру мукунна лиххайссар Санкт-Петербурглив, Сургутлив, Ростоврайн, Сочилин, Краснодардайн, Минеральные Водыдайн, Къазахстаннайн, Турциянавун ва Арабнал Эмиратирттайн. Дагъусттан Республикалул Халкьунал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидовлул тӀайла дурккунни президиумрал заседание. Микку гьацӀбунни 103-мур созыврал 13-чинсса сессия халбигьинтӀисса масалартту. 13-чинсса президиумрал сессия тӀайла буккантӀий бур декабрдалул 4-ний. Микку аьмну халбигьинтӀиссар 25 масала. Сессия бявбихьинтӀиссар депутатурал разминкалия. Микку халбигьинтӀисса яла агьамур масаланухъанай бур 2016 шиналнинсса ва 2019-2030 шиннардийсса республикалул бюджетрал закондалул масала. Бюджетравунсса дучӀия мадара ларай хьуна дусса дур хасну федерал бюджетрал кумаграйну. Му закондалул проектра хаттигу зинма буссару, увкунни Дагъусттан Республикалул налогирттал ва харжурдал комитетрал председатель Сайпуллагь Исакьовлул. Хизри Шихсаидовлул депутатурай бигар бивхьунни харжулугърал масаларттайн дагьайсса законал проектру кьамул давривухъ чалишну гьурттухъ гьанан. Заседание къуртал дуллай Дагъусттаннал парламентрал спикер Хизри Шихсаидовлул депутатурах бувсунни Сириянавусса аралий операциярттавухъ гьуртту хьусса дагъусттанлувтуращалсса хьуна бакьаврия. Жу хъинну барчаллагьлай буссару Сириянавун низамгу цалин дуртун, мукунмасса ишру жучӀавагу хьун къабитан бюхъаймур буллалисса жула аралийтуран, увкунни Шихсаидовлул. Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал буржрий биттурбулалисса Владимир Васильев хьуна увкьунни республикалул лаваймур даражалул пишалул кӀулщуласайсса идараттал кайлучийтуращал. Микку халбигьунни гьакьинусса кьиний республикалий ларайсса даражалий кӀулщуласаврин хас бувсса масалартту. Хьуна бакьаврий гьуртту хьунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал заместительнал буржру чӀумуйнну биттурбулалисса Екатерина Толстяковагу. Центральный территориал округрайсса Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал чулухъасса вакилну ивтунни Абидин Къарчигаев. Му хӀукмулайну къурбасдунни Дагъусттан Республикалул бакӀчиннал буржру чӀумуйнну биттурбулалисса Владимир Васильевлул. Махсса шиннардий Къарчигаев зи уссия Дагъусттан Республикалул МВД-лул полициянал начальникнал хъиривману. Цанал ца буриччи яратӀисса ххуллурдая Патрушеву чанбаврил республикалул акция тӀайла бувккуннай Дагъусттаннал МухцӀалийкӀирра муниципалитетраву. Акциялул салкиншиначи талхьуннай Дагъусттан Республикалул жагьилтурал иширттал министерство ва Дагъусттан Республикалул УГИБДД. МахӀачкъалалий профилактикалул акция тӀайла бувккуннай яла халкь чӀявамур кӀичӀирттаву: Расул ХӀамзатовул цӀанийсса, Эрахскил цӀанийсса кӀичӀираву, ХӀамидовул цӀанийсса, Ахъушинскил цӀанийсса кӀичӀирттаву, ЦӀумадиял базалданул цумрал районнаву. УГИБДД-лул зузалтрал ххуллурдал низамру зиядуллалий миннащал бахьттагьалтращал ихтилатру буллай, дукла-кӀуьрчӀащал ва миннал нитти буттащал тӀуркӀурдайну архьинсса информациялущалсса чӀапӀивдарчӀун хьуна бавкӀуннай. Ухьунсса хьуна бакьавуртту тӀайла дуккайссар чӀявану ххуллурдайсса шупиртурал ва бахьттагьултурал низамру кӀувшиврул даража лавай баншиврул. Буйнакскалий дядирхьуннай имам Шамил ахул готӀисса кино ласлай. Кино расуншиврул шагьрулий бувну бур кино-павильон. Кавказрал дянуймур чӀумал Дагъусттаннал архитектура ва багьу-бизу ккаккан буллалисса. Кино ласлай бейбишин хьхьичӀ шагьрулал бакӀчи Исламудин Нургадаевлул проектрал салкиншиначи турах барчаллагь увкуннай. Ахул голлийсса талатавриву бакъахьунссия я чару, я ххёл Дагъусттаннал ва Урусттаннал аралийтурал оттул атил къабувсса. Ва кинорал гьар ца инсаннан ккаккан бантӀиссар имам Шамилул буллай уькӀсса аманат. Аьрасатнащал дусну бавкӀуну яла пархъанан, зунталчуннал мягӀрипат ва бусравшиву ядурну куну кӀицӀбуннай Нургудаевлул. Мероприятиялий гьурттухьуннай республикалул рухӀаний управлениялул художествардал салкиншинадал вакилтал творчестволул ансамбльду. Жу буссарду цӀусса хаварду.